níomh a bansa le gach duine ar níomh na héireann ile. Patron na nearraí, an tealaí gus na déireachta. Deirtar linn go ragaí sa chuig go íse gan de lú, gus go bhainigh sí a manisteir mhór bhilteach i Gildara. Go raibh mórchlú agus cáil orthaí in neallar a camas agus cóchtaí leish, mar aon lena chuid fracholaachta. Mochaíonn muid go duine agin féin go raibh eolas a riamh agan orthaí. Ach do chóngarí dún na sonraí, saolaí a imíonn siad a léig. Cnúsach scéal níos mó na pársan staróla se gus nás gan na scéalta seo le tarlaga atá á bhád níos sin an chrístíocht. Bandiacht as cúnsí ar búlta in imigéin an alód. Cimarach ach fós díon heasfach. Céan duine seo. Céad ar díobh an pársan seo a náscan le chéile a féile féin an céad lá dearach agus féile fagánta an imbalach. Cud é scéal na mrá seo, roisiad a camas intí uamach chur a cóchtaí na gréine, ceall agus cos go chur an nádúr, gus íochail a chur na helementí a cóirle a dhéanamhar a till. Dia a bheith, trí persan an éon dia bháin. Bannig sí nóid a bhair na mílte bliain ru a neir an Marcus at spirit níomh. Lehan a réim an omláine ís ile stair na héireann. Tá dear me glán déanta na seora, ach tá sí fós ag fallún go dain is síl spirit agus an anam náisiún na héireann. Tasín ar scéal na blianta fada cairibh chóchain. An ré nach meach a cimbre ag na clocha bháine. Ámúd an chéad díoch na crunne, máthir na féin dhéinte. Íon gréanaí ag timáinte carabad a tres na spéir an bheith gach lá, agus a dulchan dé ag géar imil na crunne gach tróna. Agus dá henúch an héin ríis leis an mainechan. Héala sí an ialach agus réalt huín na réalta. Bu í bóháin bhealach na bófiní, agus bu é chuid baine, bia bhenaithe na bethe. Bu í fórsa bethe an daní, agus héala sí na cric agus na glánta. Bu í brin na crunné, Paul Divagan, nó cuire ile na bethe. Mehéin go persanta cóúa agus a bhraham a ghfuil lála bríd isteigh braham ag maithe mé cead blian eile. Is dó go raibh sé mar sais teangel idir réanna págántaachta agus réanna crístíochta. Is dóilm sa go rá gá speisialta ag muinte na héireann le íomhhaid buineancinach a bheith acu nuair a tháinig an chrístíocht. Mar sin gur chuine siad an íomhhaid bol láidere a bhí acu agus bíní bríd. Ní féidirlinn ag bula faoi chóram a chóirt faoi cén sort córas creid bheith bhí an éireann an alód. In áitina eile ar fud na Heorpa, bhí creidúint acu i Mandian a crinne. Bhí ólas ora, mar bhór 1J nó 1J warga. Deascar a cúcht agus a neacht. Ó riachta na sí daine, a go dmínithe agus a rán fortiocht in na stéir na crunne. Bu í brin na mór mhótharí, Paul Divagan na móthra agus na bethe.
Sí Chris Bhríde a dhéanann an cóceangail idir bhríd agus íomhaíocht mháthair na hithreach. Tá crochbhuileatach se le fáil a bhád siúns na cínta carbracha. Geilibh nó íomhá bhrá as an molgáir níos mó na 6,000 bliain ó shin. Sé an timleachan nó pointe lánach an síl. Sé an mullata an gort nó an garí cortha. Cóireacht dé na torthalachta atá an. Áirítear an síal bheith naofa benaithe. Síal benaithe naofa na drí man dé. Déadach sé gur symbol den dhé-rianda an chreise gircail. Dhéiríonn chéad chasan na creise, chéad phríomhpointí an dain, ó thua, ó dheas, héir agus a dhír. Ba dhéon circail fís na gréine, agus é bhíor cheart lár imleáin benaí na bandé. Tá go leor cinálach eile creise na brídeán, captar go creise na gréandiad, symbol de hórtas na bethe, ag léirú cúchta os nádúra na bandé. Is cinnte a measc na geilteach an mórain, agus is cinnte freisin a measc na nindórapach a bhíonn sin rih na Celtaí agus ónar hialra na Celtaí, gur rá an bhean mar thiumbal gan talamh, an bhean mar wandia mar sin, an bhean a seasamh gan torthúlacht agus mar a deiream gan talamh gur siumbal an láidir fad a bhí sa meán áirithe sin. Bunan simbal na nárach agus caisir nínacha. Bhí náthracha cóceangailta a riú leis an tíoríocht, gríis agus torthúlacht. Picture iad seo ó leabhar a cheannanis. Líonaíocht de leachtaí as an Yugoslav 7,000 bliain ó shin. An leacha tar amálachas Jack ó gaiisiil éangasa. Ealaí Celteach, baineann sé le sean híal na Eorpa fadó. Léiríonn sé bandé iontach olmhór. Baineann na cúchtaí le tóirtas na bethe, buí dé na haidhuniúnaí agus gairimúí chun cinteocht a dhéine a darúlacht gort, anabí agus déana. Lócran gal na leinach, sail siú feag na tíre, ceann na róga bhéran, ceann na man. Níor bhreanna na daoine a bhhair a réana me go líteach ar a héin, mar dhaoine le. Ba fáirte na chruiníad, agus iad páirteach a nachtrií na crunne. Ba iad clán an tola siad, síla bh machas a dorachad a siad, agus le chuile nóhhainechan, agus chuile nearf blian túl na gréine ar éis grían stad an gíomre. Ba éiebhniú dearbach é chúcht an tolis os cynnan dorachadis. Ó hús ama hin siú scéal na batha go dramatúr. St. Patrick, what have you gone and done? You've killed me only son. Ba é an dorachadis brug faointe hosach na bethe leog. Híala an éan bhainechan agus an gíomre an tearach. Deasgur an bheitthe is brinnam ná. Lean an bheitthe nam lán a tim chríal nádúra. What's wrong with this man? He's dead. Where is he dead? He's dead from the cold to the top of the head. He's full of ringworm to the throat. I'll have to drench him. What can you do, Doctor? I can cure the plague within, the plague without. The palsy on the dirt. The ringworm on the skitters. On the long splitter. A réis báis, dear nó éioniún tear an methe. Ag fille a gúraíocht nó bhuidim éigen eile. The brains of a hatchet. The wool of a frog. The knuckle bone of a bumblebee.
Trí farsan an éon dí bháin I bhínte, an chailech, an waidan agus an mháir. Banchrínáid, an chailech, spirid an mháis, gíbre, ihe. An waidan, spirid na haiginiona, arach mainachan. An mháir, spirid na bethe, saura, lá. Y wadr y bléantí yn nair an bheic agus an spirid níl. Cyrcwyl na bethe ag ymrol o mór hínpol I bhain na bandé, na léantí, na séasúr, na blianta, na glúnta. Rithna níisina fad, bhí bríd banteach leis na tréthe maidneacha an dé, an lúb idir gobhlúchar na bliana agus fuil na bhuial an taurí. Tá litríocht agus scialta na héir an lán le déthair gur ban iad agus animnacha agsúla ortha. Méh, etna agus an óid brídí héin. Bhí go leor cinalacha animirecha difriúlára, bu I mór mhúnaí, máthir almhór nó mún, an mháir, an ola bu I machaí, an dia chapel a harníoch an ghrian charbod tres na spéir an nifne. Tugtaí áine ara, ghrian dia na mún, bó ant, bó bháin bhenaithe glánta na bóine. Éire, bamba agus fóla. Trúr ban riagúil cheanasacha na talóna agus na híirech. Bhí si I breanú ní go talóna cosú le máthir cúdacha cluine. Bu rion an ine céile nó comrádaí. Bhí sé ag chollaíocht le chéile run an glúnta go léir, agus bhí baine smór acu, flá agus fésta ceúrú gomrádaíocht, mar run a daoine fad a láir. Gach rí pósta go simballach le éire, le bandí na talún chun táthúlacht na talún a chuir bhaim. So, mystíg an tábhachta a bheith siúl. Nóir a bhí sí sonna sásta séanmhar agus cólínta, mar bhí a bhachar is sí an ríró whistle, tháinig frásora, agus bhí an talir fad sefyd rathúil agus tarúil. Amantí dhéanach sí tástáil an rí a bhí le bheith. Techt chuige, folaithe a gúréocht seanna. Má dáis sé go barógachaí agus go chuma leisbí na chuid gráneacht. Dar a sí héana isteach in na hainir íbin álainn, agus bhí rá agus riochan a bósa. Agus déir an lábhscríbing gur duine ón banis rí ó Cahúr le cúige connacht agus bé sin ón banis rí besplódaí a bhí ann riamh. Ach dá mar rud áfach nar thug sé an aantaiste, ní bheith baint na pórticelis, agus stácach sin an talla fuair fanaideach agus neamhthorúil. Bhí an dia rígúil ceanasach, dag sé lorach a láimhe geograf na héireann go simballach. Rinneadh éire ina cúig chuige, ola, lion, mún agus connacht, agus iad go léir faoi cuing ag an gúigú chuige an bhí a lom ceartlar na héireann go simballach imlachan an dé. An buinte seo bhí dáliú spáis, ó hui, ó háas, hir agus hir, agus ranna na bliana, saon,
imbalach, Beltana gus Lúnasa. Díal a chúchtaí, dían cheanna agus an grá, idir neamh agus tala. Scach blian a lár an dú díbre ó íar hús na stare, bhíoh capal ag rásteach tres na chorach gildara, agus ag sprág an ríon charbad chun marcíocht den nárdin na spéire. Galún sin na bethe seo, agus éiebniú diacroch dearfach chúcht hinionach na he hinionach. Thuglíoch dhéthe chróga éan na geilteach dúlán a forláwas agus a cenasicht. Choréocht ad a chairéimech fuiréigen a bhíán go minic. Reid an bháin dia go fíochhar faragach glig. Reid sí cogach, huiteach, seascurach an aineart a go dearm. Reid sí san áir an nádúir chun é chuneáil, pátrún bháin dia na tríóide. Bás lún na heiniúna, bethe. Ach bhí síal úr nó cura agus é gunne. Dearca bún siarí an duine déana. Drown patriarcha go ben na Celtic, be mid gona ar counter Celtic so agus Celtic Súd. Ach der rúd mid gur drown patriarchach a ben na Celtic gohartha in san Europe agus, drown headhunters by it go mai vinnigish and again of the naide agus tá sé seo le fiscint in san seanas gearta go léir. Has na déthe fearnacha gan nachtú féin colúa leis an mblion ceravile rivís ar díarna. Ach ba iad na honrathirí a tháinig go héir an timpeall na bliana 700 rivís ar díarna, a dahraí an bhainjí a Oaxaca go brach na brethe. Dáiscí nó léochra an achnaid de bhíonta. Ní ró górach dóibh ag bua farsanta an órach. Maran a glú agus a gáil go búin sirí I vinscéalta agus a nghuis a níní. Haring na déthe amrá ar an galtúr. Ní ró an achinúint bailile có táhachtach le haidial na síríochta. Gus dólam nuair a tháinig ar go héireann gur bheast godar leis an bobbal á túúl. Agus bhí níos mód an bobbal á túúl an ná mar a bhí goibh san, agus a bhrí sin gur chuig an seanachreidirh máthúil go mór a bhaimartha. Agus snéim fá go bhfuil maná anna láidre insula tríocht in sa teanna Gaeilge gine. Cuirtar sios I seanchas agus a vinscéalta na héireann mar a curú an díon Oaxaca faoi chois. Clíú méh a gagan na tána, báthú bóand in áhan na bóine, bós é macha Im ratha linimh. Díbriú áine go dtí an dón íochtar, éire a thocraí an criniú le héireann a rinse na cada. Laidíú tioncha na man dé chomór sin go gubhnas le crógacht na néthe fearnacha. Dahan na Celtí agus chunig sé dainte an mór bhain dia bhórga ar a deistil hóib tríd réimsí mór a talóna. Thug sé dahantaiste in na cúchtaí a bhí cho láidir sin agus nach bhétaíad a dhíbeirt in omláine. Leis sin dhealbhí agus bhún le siadaí a gúraíocht agus a gosúlach na mandé eile seo. Agus thug séad bríd mar einmara, bríd ró ard, bríd ró bhenamnach, bríd I bhí bhád chun tosaí ar na bandéthe eile ar fad. Is deacar ará go ddíireach cén chéalatá leis bhacail bríd nó brigid hain a tá chosalacht ar go gcéalaonn sé duine atá ard, duine bhfuil táhacht a bantló, the exalted one. Mar sin tá seansán go méidir go meth bhí an nána úsáid mar heidil generálta, agus nach anam díireach atá an ach gur teidil atá an.
Sanan an Tanyam Bríd agus ró ard nó ard híarna. Tás an Jackar Wariacht cén uair a húsáidú an focail ar dús. Déitach sé nach rá an na rira ag tiidil céim nó garam. Sa Chanamshire an éireann, tagraí ó da gach dia mar bhríd. Brigantia an legan laidineach go bhríd, rud gur feasach goin ar fad ar fud mhór na Heorpa. Bé an Tanyam bonúsach ar le Constance idir an Ghearman agus an Elvéis nó Lacus Brigantinus nó Loch Bríde. Tá inscríbhní dí se rank agus a Spáin. Anim níú fóimhnecha an Thames agus na Danube ina honóir. Is wahí a thóg na Brigantes an Tanyam. Chudwaith in a háiticha a báistíú an Anim Bríde go bhór an Alban agus páirt na the Hasanna, is áiticha iad a ghlach leis an Anim a bhád níos déanaí. Le linn tús réna Crístiachta, chu i mánaí na héireann thar lear ag críomh scuilú an chreideamh, agus thug siad lo an deabhóide agus an urim speisialta bhí acu go bhríd. De réir scéalta agus íomhanna tá bríd fitte fúte le bandéthe eile na torthlaachta. Juno agus Isis déthe Marthacha. Minerva dia an Lais agus na ceardaíochta. Ba iad Hecate agus Artemis príomhhain déthe ararach na Heorpa. Mach gála iad siúd ar chóirtas batha agus tréthe bhríde. Bhí ó Diana a bhail breclinne agus gartí oscailt na brinnearthaí. Thug bríd na cosalathe mar gur sí féilteach fellúnach. Rinne sí an hialú ar chinne ag teampall eisteach seo na néhe. Ba é aithir an daida, fíor aithir néhe I leog. Agus fós sí se bres, ceann na déthe doracha an dánaíochtarí de bhíonach na bhmórach. Nuair tháinig bres a grón, bhí sé danara, cruálach, égórach agus leatramach. Déile agus herbir sé cáin rom ar fud an réigún. Bhí an tala agus na daoine dearóil bánaithe. Bhí mac heice ar bhainm ruáin, mar I bheith goga idir loch leanú na wintir mhóthar agus muintir an nahar. Agus nuair a bhása sé, chuoin an mhóthir intach seo an náir de cín agus a goga. Seo bheith an chéad uair a díomh a chluisiú cuineachán I ddír seo na héireann. Sa deirich ar hall, ní ra le díana ag an mad dia ach cúlú siar isteach a lis na sí, nó sa dánaíochtarach eile faoi hala, nó sin amach faoi rinneal na mar móra. Ach fillin sí san nearach chuile blian. Agus séidir sí anán na bethe isteach a méal marmh an gíbre. Déanann sí anúchan ar íthir agus ar hala. Ba I bríd an lúb idir an saoir agus an gibhre, agus ba I an násc idir an mórmáthar agus na déthe ceilteacha. Haspainn sí I héin a réna geilteach a chruinóid, bé lais, bé gabhneachta, bé iliachta. Ba I an bé lais I. Sí ba cheantacha le gunniú agus achnócha na hirrach gachhearach, agus bhain a cóchtaí lais agus cnasaithe go háirithe le sílú daoine agus anmhaithe. Go dtí lá taniuhan, áirítear I mar fatrún bhaná tarthach. Ba I an bé gabhneachta I. Ba as corra faoi halamh a nearna sí gabhneacht ar a tháinig iomlan na batha. Chula chora eile dar dearnaíú, múnliú iad a ggóthaíocht agus a gosalacht an chéad chora seo. Le himimecht ama, thug na gobhne eile a léig achantis da réirdí agus thabhaidh siad I mar fatrún. Tóirtas díon na gréine a bhean iliacht. Bhí focail na néthe canithe beo sa lasar bheanaithe. Bhí na dlíthe chuir a glanmhear tre bheas na filiachta
agus cara ar ai ó bhéal go béal agus ó glún go glún. Áirítear í mar bríd bé iliachta agus freisin mar bhríd an mórachtere. Dúirtú fuil agus treidiú caihanna fíochhuara orsa, ach sail sin anrachas an bhain chruthithóra seo go lundrach go lé trí mhór ananas na néthe ceilteacha. A chana héin tá an chéad neachaile atá na cunne ag cruachan agus ag cárnó chuid fórsaí. Tá sé firan gus a bhád níos cúchtaí ná na déthe ceilteacha. Garimín sé héin mar an tain dé fíranneach amháin agus cáinann sé na déthe eile i leog, déthe bréagacha. Tug an dé seo na críosteachta dúlán bhríde. Is fada fadan séibseo hinna sé. Cha fada sin agus nach bhfuilach cuimire ag na cloch amháin ar an námód. Bhí díán agus héala síon chrunne, agus threora agus stúra sí na séasúd tré himtíal na bliana. Dara sí héana isteach an na tríonóid ronífa agus duine sí scéal na bethe. Thug sí na cosa léthe ó Hóláán agus Indra na néthe eile, agus chuir sí héana an éiriúint dagad bailí. Ba dúláán díocrochge dí na críosteachta. Lach an dí firin seo chuige héin cúcht na cruthíochta sprin na bandé, agus dáir bheith héin agus é héin bháin mar údar na bethe. Níor bhónt hála sílaí bheith ach bhí sé bún séirí. Cruthaigh sé an chrunne sneamhannaí agus de thora a bhrí ar bháin. Tríonóide bethe siúd freisin, air mac agus an spirid níomh. Bhí sé mar scáin í bháideachta na bandé. Ní rá a gcuir mór na behanna seach cailís díbert fulla, gealún tir a meid chéirí a machchan seo, an na bhétí sellbh lacéir, nó é bhaint amach, tré fianós a dhéana ar hala. Bhí an chiorcail briste réipithe, bhí na náracha díbrithe, agus an bheitthe a lába agus ornaithe ag a tain dia amháin. Maidir sin gríosteach ag tús a ré agus tradiisiúna geilteach, mharaíod ar a réon lámh go siochananta lena chéile. Tá finis agin ar an orm agus an aire a thug siad an trí uire, ach níl an ach screabh hanaí a go mótas leis an méid a dáiliú ar bhríd. Is chuidé sin don tuiscint atá anna láidir meon na geilteach go raibh trí gcuine in scactia. Tá bhrí sin nar tháinig na páda go héir agus nar respáinse an trí bilóg den seamróg dúirdar eisina feice seo tá a gine sin hana. Tá gan selmúra sin. So bhí sé anarist Catholic a dhéanamh nó Christathe a dhéanamh do bhaint na héir mar de féidir an sa rud an sa tríonóid difriúil. Ach bhí se annach cosú leis an tríonóid bhí go héin hana, so ní raibh difriúil sa David. Sí móra a go leor bailí banjé an dóin. Ar nós bhríde tá sí ceangailte le mór cuachtaí leish. De réir an seancéis deirtaí gur bhí bríd máthar altrama is a Christ, agus gur bhí bríd muran an éil. Glach bandia na hirach a háit I jampan na Christiachta an Aglis. Tá áiteach ar fud na tíre a jaspáintar íomha nó figur bhánúil mar hampla síle na gig. Graniú na híomhanna seo ag léirú an chosalacht idir an Aglis agus an bhaindia wathaga. Agus a ggur na dealbha seo go hád os ceann na haglise, léirú agus ag saola na briniuat an.
réir mar bhíon táma go hart tháinig borgus fás ar stadas dhéana Crísteachta. Agus bhíon bhaindia faoi chaile na Crísteachta. Sin obair a bhí le díana eice, lú chean go láidir loch na talúna le mór hill iontach dé a chinsiú. An ionad bríd an rachtóir, bandéana friléachta, an leis agus na gaimneachta. Cuirtir an aine húne ní sí, mar bhean ní fu diaga na hágla sé Christi. Ní bríd, pátrún na neara, an ní bh smúg sa suisle, a measc banníomh na héireann ar fad. Bhí cúchtaí leis agus tarolacht aice, ach sa chúchtaí dé na Crísteachta a fuair siad. Cinnte duineadh naomh as an íomhaid go bhríd agus tá naomháin ar a dúchttar naomh bríd. Ach mar a héan an tamaráid beidir an daracé dé go ráid is cosúil go dagan na muide máthar dé chun cín mar íomhaid baninscinnach na haglaise agus go déan íomhaid bhríd beidir beagán faoi chalamh sé sin gur íomhaid í a bhí le fáil measc na gnághine. Ní bhór bríd achantais naomh a riomh an aglis. Ní dearnú canna orthaí. Fíor chreidúins na níní insi a rin naomhdí. Níl crochantas na fineisi a leid agin gur bhhair sí riú ach a bhain ó bháin na 7 agus na 8 ise. Bé an dúlgus a bhí orthú siúd ná ceangal a crochú idir ré na fagánteachta agus ré na Crísteachta. Chuir siad sin síos orthaí má gona nífa a bhhair sa chúige agus a séo is, agus a rinne go leor millriltí. Ní rós a bhaindia seo ar deara, ach legan Chrístúil den mhór bhaindia. Sin chéad lá feabhra lá féile bríide an chéad lá darach, legan Chrístúil don imbalach, féile fagánta torthalachta a nearaí. Ní hééis sin le rá nach bhfuil scéal bhríd agus Kildara ach fáil scéal nó fin scéal a bhhailr sér fad go dibhin. Is a Kildara a bhí cáin an manisteach ba amrátí agus ba chlútí agus ba chúchtaí de bhainisteach na héireann ar fad. Bunaíhí ag deir na cúgiú ise, tógiú an bhainisteir ar híomh tampol fágánach. Bhí orlád acu ar chorach Kildara in Iomlán, táin na talúna. Léití taltaí féarach a bhríide a réimh sí mór a talúna a bhí ag síne ó bhuiid go muir. Ceapann sé go raibh nefhe nó saintóir pagánta le bandia tugad na bandia in Kildara. Agus son nuair a bhí ón fagántacht I dul I léig, gur tháinig ben ón áis dar a benim bríd tháinig sé isteach agus go bhlach sé sellh ar an áis, agus de bhaid sé choúir a mór himper agus de bhunaigh sé manisteach agus mar sin de. Beidir go ró ben nífa an na ngirte bríd ar ó chaidhhaid de chuilcí an bhaindia eici. Na déiteach sé gur ard hagad a bachaí I jampal pagánach Kildara, gus go chróirí sí an pobl a léigisteach sa chreideamh Crísteachta. Beidir nach rós an aim ach teideal ar ard hagad jampal fagánaí. Kildara, áglas na darach. De réir na ríthe bhí an deir nífa cosrici. Tine bhenaí a bhí de hir ag lasa. Bhín tine chéana se lárnach nó meánach de chreideamh na ríthe. Chníomh tine bhenaí de hir a lasa in seo Kildara ón réamh Chrísteacht go dtín cúgiú ísteag. An bhríd seo go bhúnlí na mánaí dearadh sí níos séimhe de réir a chéile, álas de méid dí sig léirú I déalachas Chrístúil na banúlachta, glán, ganamní agus cráifach. Ach ní éad bhí an bhríd bhanúsach a chur faoi cois. Dia na flúirse, a
dachri an chlachas teach na salan, agus ar in a lean den isce. An dia céine a gráid an bheitha, agus a thugaí go fíl flachúr. Weir bháin deirtar le linn ráirta na cásca nó neara, deire an leán an gáin go deo sa manisteir. An tain dácha bháin bhí an, bheanan í bríide, agus ba chuma cé méid leán a hócia san dách sin na dhé sin, bhí sé fós a churthar muil, gus ní ra espa na gáantanas an éon náglas ó dhúnach cásca go dín dúnach dar géan. Agus bhil níomh bríd dia ag rá. Go bhfuil am loch mór a bhíilteach leana go go rion na rí. Go bhfuil am gomach tealach na bhlachasa ól go brach na bré, agus gomach meanamnacht agus críolacht na go deo. Ach, ní ra deireadh lena go taistil nach go teachrán fós. Mar tresna na bóchna bhatha, bhí rí hasna ag cúineáil súlara agus ag santú agus cladaí. Níor bheith an rí achtra nach cefíoch seo an chéile i beár na brálathe. Níor éon bhainis ná ceúrún fóstán. Chus an leclathe agus thóg sé ar lámh ar a canasiacht, agus sceala sé a cúchtaí. Bé smacht na cólínteachta, ba chrúalaí agus ba abhréití de céile córach. Caithú na dlíthe dúchasa i drápéisi, búla cos ar an mit agus ar an bhilíocht. Tre bhean na teangan se chormuid ólas a bhríd ó bhéil go béal agus ó glúin go glúin, ach nuair a curhain teanga faoi chois, tháinig meath ar an ólas sin. Níor thugann protestúnacht an religún nua ifigúil éon ahantas don an naomh. Beidh críoch an scéal gur irí bríd teoranta gus darla chadhhaid ní roián ar fad ach peisrógaíocht. Ní raibh an naomh ná an mandí ar deirich ar háil a cha folú féin, ó dhúla an ábhad gus tá chur héana bhallach, agus gan éon antas le fáilig. As an áitir a cuisle na bethe níos láidir a fós ins na háile faoin tua. Aníomh máthar na híreach a ríist, ón méid seannacha se bhí fuair. Agus chuileh léon dá réire orthú, hispáin siad é tain, fuair muid léargus arú tríd nós agus deasc ná, agus bíad ar áirifí ag na daoine mar mhór virúils a neara. Deasca chadhhaid an ólas atá agan ar bhríd ó na nósa gus gnása a bhaineann lena lá féile. Rih líon na gréine ar íohanna féile, ten duine amach, garan sé bat lóchra. Now, fágan sé an bat lóchra, taobh mór den tí, agus tagann sé isteach. Now, nuair a bhíonn an sopéir olaf, téann sé amach, agus bailíonn sé an bart lóchra ina bhaclainn, bíonn an doras dúnta agus gléann sé amach téigi a bhór an lúna, osclaigi a bhór súile, agus ligiigi bríd bheanathe isteach. Agus déanna daoine sé bethe. Ní hagann sé isteach, ach téann sé timpeall an tí. Tagann sé go dtí an doras a ríis,
agus tarlíon rud cin. Agus an son den sean rud a ríis agus an tríohúir tagan sé isteach. Agus cuirann sean batlógra féin mórd, nó féin corcáin i le bhfuil an bia. Agus an son ihan siad an béla os ciún an batlógra. Agus an son nuair a bhíon an béla hart, tógann siad an batlógra agus sracann siad an céile agus duine siad na crosanna. Bhí an cros mar cosint. Bhí annachcuid rudí eile leis agus cúdagus móistócha. Agus an lád ar gionn, baníonn siad na crosanna agus cuireann siad suas ar an mala iad. Brad Brída, go banúsach, sin rud a tawn ná pís a beag éideag. Líginn siad tefamúd an doras Dy gná ar feag na híthe. Yn son, tugann siad isteach ar marine, agus bíon lais á. Agus cumáile sin, buin siad úsáid as I gcuine gréamhúra. Crothann siad nuair a bhíon steranam. Ten siad amach ar an doras agus crothann siad an brat I gcuine na gcuithe. I chéile bhríde ní chuirte glas ar ghoras, ná cogail se dinne agus álaí a tarnaí tí suas an caiithre bear sa teachas cóna Chinnamóra, anas go legfií an níomh cí. Agus bhí ó fíorchaíon fáilterimpi in scoile teach. Díocht gríanda an tealach Christi. Go díle goréid a go dráid áitecha an éireann, Hacríú banna tí an tine a gcuimhne na trinóide gachíthe. Cogla mis sin tine seo, má chaglíonn dí a chách, mura a bhhara tí gus bríd in a lár. Is mar bmháthair na crothaíochta a tuigech a tuigech an íomhása an íomhán na mórmáthair ar leibhéal na coitiantachta agus ar an gná leibhéal. Sin céad lá feabhra, lá féile bríde, chomáith le féile an imbalach. Tá go leor scéalta faoin na bríd agus a bó. Bó eisceachtúil speisialta bháin ar a clúsa deargara. Bó líonach trí locht a bhaine agus go nach tiile fós fácaí aice in na hú. Is ón seanachal ó melch a dascuir an focail an balg, a bhfuil baint aige le lachtúlacht nó táirigí bhaine na móra. Is cosúil go raibh ceiliúrú an bhaine mar bhí a bheanaithe na bethe a bhí a bhéile an imbalg. De réir an teannachis fáilcaíomh na bríd a maine nó de sílaíoí. Agus waistí tí daoine le baine sa tír seo suas go dtíon dara hís déag. Béidir gur ascar an focail imbalach as an ráitis immolag nó insimmolag. Deirtí go mí ó préacháin agus caragaí a galda chéile ar lá féile bríde. Cuirtí áil ifacha faoin gceach gar ar an lá sin, mar go raibh sin a chradisiún am as na níní, éon rud a chorfaigh an fáis an lá sin, go mé ó céad faoin géad a thora air, agus céad faoin géad den gcinnehainteach baint leis. Is sonan an focail fáir agus rógláán. Fod mhór na Europa go léir, bhí seanach náisiún díle acu, an talla a réiteachas a úrú le tine a dús an neara, sal agus tí an síal benaíán. Beidir nach ra an imbalcach dráma deasach nóch, le híon gláán ó dhéana ar an talla. Tá sé fér himúil go deo, gur há neaglas chaitiliciach an chéad lá féra agus lá féile na bríde, agus gur fug siad an dar lá de féile an inglanó nó lá féile muide na guineal mar a sóldún.
Léilean réimiis rí hasanna chúla bríad níos faide agus níos faide siar isteach a saolaíocht na naine. Chraha muintir na tútha spás den díomhharga. Wair an mór wandraíonn seo meas locht eintliochtúla. Mar chimre hanach i bhní glórhara a bhád ó hin. Nochtaí íomh a cheannasach na héireann I féin dúin, má bhean nó ainear álan óg, a ríis is a ríis tríd na blianta. Glach lucht afhiochan na Gaeilge a 9 agus an 20 sellh arthaí. Bé an ideal seo an inspiráid a bhíag ealatóirí crochananta an réúd. Ach chríochlaí siad agus nochtaí siad créatúir álinn neamhhéalta Mháilcheach. Seans go seasan bríd gus na híomhána éagsúla go bhná atá le fáil insan litríocht síos tríd na hísin ar fáil suas go dtíon lá an Jobhán. Go bhfuil si le fáil mar hampla mar Róisín Dubh, mar Catlín Iúlacháin, go man an Dhéitsúsáid eistí agus fiúáin an seanbhean insan ó an Béarla the Four Greenfields. Fadóir íomh chun na fillí dúchasacha éireannacha agus dúsáid siad an sean scéal mistéireacht faoi eisling álainn ná. Scéal nó órán bhríonglóideach a bhí san eisling dóid ríre. A chur síos ar an bhís nó ar an maidin fíorálainn seo ag gol agus ag écaín I néagrágeal a bhí ar íire. Aire cheart na tíre. Léirí tíríomhá na héirandúin mar fís íbin álainn a thug 8 agus misneach do réamhlóidí na héireann ar an nation. Íomhá a bhí a géalú íbert fulla agus bí fuil na martíreach amháin a bhí an an tíre uascailt ar na fórsaí gur a sellh acu orthaí. Ócáid chlórúir a bhí an nuair is síríomh an tír seo ó chingir na tírántachta. Tuascail an náglais agus a daoine spirid rígúil seo na talúna, naomh maidan a neara. Sin pictúr a gachaí éiridí féin ná pobl dangan docht tuacha a ro más iontach láidir acu ar a greidirh. Neadaithe faoin na híomhanna seo go léir áfach bhí an bhréagarach. Bhí tionchar mór ag an eaglas caitleachach ar an stót. Scag agus scara fir agus marrá ó chéile I ngach gréad an tíl. Dearn ó cinseoireacht ar leabhra, drámaí agus scanáin. Ní ran am ná ís in a stad ná na glúnta agus darí an tám na daoine agus a discint ar bhríd. Bu dhé muide máthir ísa an mór mháthir. Agus mar mháthir dé bu dhé bandraíon ró ordaí. Bu dhé muide gan smálaí go siarí ganamnaí agus gláán. Múndaí bríd mar an mhaidan muide. Gus táchuid maidanas áfach glórúr glindarach agus ásach, dóchas na tarolachta. Sa látáine bhain dúiltí muid I chríochan na nethe. Chnig muid an duine ag siúil ar ngealach. Tá muid ag clúnaíocht cairach agus béidir daoine héin machchan seo.
Taistil an muid haar lear hór na gréine, agus agus lá, tá mid lán suas le solas, agus gan le déanagan a crepa a bhrú. Cén chratha a bheith chaganne de bhrídenis? Cén wa tá si go líon hún? Na daine faoin si a cúchta I leog, idir fáganach agus chrístí. Ní si ag tastal watha festa. Tá toscí nua ag bhúnla na héireann an lá tá nniuhan. Tá taidin na hólaíochta ag múnlú rún díobhara an nádúr. Ní éon wirhfuil festa maidneach an nearraí. Tá mirhfuil si an tíl seo faoi uaim ag an ólaíocht. An stach dílam smial hin nágur bhí bandí na fliechtaí, an bandí na hins bráide. Is dóilm sa gomrahan tauchaí bhríd go mór beidir fiú an cuasaí politeola sé sin go bhfuil tábhacht níos mónis chomhfada sa héan muide a bant leis a blanéad agus leis an nádúr. Agus go gatha cóbhá a bheith an idir an duine déana agus an nádúr go gafar ara a thuirt chun flanéad mar atá sé. Má héann sé seo thorá be gá freisin le cóbhá a ríis idir buinean agus firan idir nádúr agus cultúr idir sinne agus an planéad má tá sé le leannacht. So, má bhar an fliech mar ag bríide, mar bhar an bríide mar ag fliech. Is dócha go bhfuil simbal ag tá stáil ó gach éige. Is féidir fiacantéir agus tá I dé os de cóir amach agus go bhfuil rudna sin fíor hábhairteach chun fénolacht a cothú. Rugún I bríd leis semáinechan, le leon den nuthe agus an lá a bheith scarún teo chéile. Rugú a tarsachaí, idir bheiste agus a muide. Págánach a bheith heithir, Christí ben mhaithir. Ferúasal bhín san nahir, sclábhí ben mhaithir. Idir ghabála a bheith bríd, nás go idir an sean agus an nú. Nascan si head an lá agus gíomhre leis an saora. Gus canglín si rud a bhí leis an rud a bheis. Tá si idir bheith muintere agus neamhaintere. Is cuid an nám atá hartaí. Gus nascan si leis an nám tá le hacht an tauchaí. Gáim malta fríide an bhainní le héireann, an bhain le gachtírí, malla misca léirí, malla misca léirí.